Antu kenda baria barathitangi na ikuo kichibo wa Kamaende Josephat Maja Mukengo ni babungi miaka 30 nchera o muntu ni koti ya Chuka. Mwambithania Lucy Gitare augite ukuji ni bwonanitie kenda bandi bari na njara inene kiri kworwa kwa Chibo uria muthiene ethire akithua mweri wena mwaka jwa 2019. Samuel Gashima aina riboti ii. Imunthi iriri ntugu ya gukomana na kaju ka mutani ya Gerald Njeru Ntaibua wa ukuru bwa mianka 70, bari amwe na mwekuru wake Cecilia Gatura Ruchianga wa ukuru bwa mianka 65, Julius Mburu Kinanga ura ari na mianka 70 na mwekuru wake Lea Muthoni Ngigi wa ukuru bwa mianka 52, John Thiga Kirema wa mianka 64, Julius Njeru Kimenye wa mianka 65, Jonard Njagi Kibiubi wa mianka 44, Jadiel Munywa Munugu wa mianka 68, na Tom Kinyua Njoka wa mianka 41. Antu kenda bara koti nene ya Chuka igwete na mabitia ma kuuraga chibu wa location ya Kamaende Japhet Majau Mukengo tariki 30 mweri wa ina mwanka wa 2019. Agichongoroka ripoti iria yanenkanirwe kotini ino na abisa wa nthitango Felista Njeru, mugambithania Lucy Gitari augite ati mucii wa Chibu nukurukirite mathina maingi kuuma gikuu giake, mara na amwe na ana bake kuremwa ikuthi mbere na kithomo. They have not known peace since this offence was committed. Na acithi batomba kumiona kuuma mantu jaria jakarikire. They are traumatized. Na ibakwigua, yani, bena kieba kuumania na jaria jakarikire. And have not been able to adjust economically, emotionally, and psychologically. Na njira inya kimawazo kuuma mantu jau jaukarika na inya kimbeca batomba gwicokaniria. Nyuma ya gucunkuna ugambi bwa rutere rwa nthitango amwe na rwa athuganirua, kuthikiria iromba ria kuria koti ibegirwe kiao amwe na ripoti ya abisa ba kuraithiria mitugo, Gitari augite ati gutiri na nkanja ati gwa kira umwe wa athitangwa baba na ari ndeni na nkingo kiri wira ino ya kuuraga Chibu. On passing sentence, the court has to treat the accused persons in the same way and avoid disparity of sentence. Na kiri kweja na hukumu, koti ibwiri kweja na ikanukia ring'anene, na ikethira kweja na makanukia ja mwanya mwanya. As disparity of sentence may be considered as discriminating against the other. Nontu kweja na ikanukia ri mwanya na bangi yomba kwoneka jakari kwendera bamwe. And in any case, in the court judgment, I did find that all the accused persons participated actively in acts that led to the death of the deceased. Na kumania na uamuzi bwakwa buria ndaritire, ibwonaniria ati athitangwa bonthe bausikire gi gitendo kiria giasababishire gikuo giki kia marehemu. Gitari indi nabungite antu baba kenda kibungo kia mianka 30 nchera, ara bari na ntugu 14 cia gucokia igamba riri riko. The sentence will be reduced by the period that the accused persons have spent in custody. Na kibungo kiu kienu gikanying'wa na kagita karia muntu ombite kwithirwa e rumande. Kinya nyuma ya kugwatikana kwa aki ya gikuo gia Chibu Japhet Majau Mukengu, location ya Kamaindi kwa mianka 5 itaro inenkerwa Chibu gungi, ara amwe na ugu bari na wirigiro bwa kwambiria kairi, bakirigagira kwandikirwa Chibu gwa imbia, na ugu inyuma ya interview iria iruthitwe ruarua cia gucwa ura akwagira kujukia utongoria bubu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.